Nije ntangura. Yo. Umviriza amakuru. Umve mukama. Ntangura. We nco dupfa nico. We misi yose ndimo ndakubwira ikintu ntishaka kucemera. Mako mfise ibisantima biriko biramba. Watoko toko wewe toko wewe. Mako umviriza resha tumvikane. Mako oya banza urindire tumvikane. Ndundu ndundu ndunduri. Itonde. Resha makongoro tumuvanye hariya turabo babiri rero bitakiwa twumvikane ubutangura. Ehe, mako ndatuye ikibazo. Jewe reka ntangure kubera ndi muto muto nawe uvyibushe uraza guherukira ako siko Pumbavu akushenzi. Halafu ndundu wewe uramenya kanje nda mu telefone nije ndahavya na mayinite. Umwaka ni urukiburofa ndunduri wewe. Wewe ndunduri wewe. Basi tangura. Mbiriza makongoro. Nako mungwane ya musige mwese mashikirwa ntimugire ubwoba. Asha ngo bagisasambuwe sasamba. Yo. Nawe uri cyiza. Oya reka kwicisha apeti ndumva n'ibisantima wa kilofa. Gusa uno munsi dukeneye ukora icyo bita tayici taekwondo. Taekwondo konobira ngomba urumva ngomba mpiyo smoke. Iye manzi ndiye we kupapwa udukorera izahe n'izahe. Shenda bakorera neza fresh neza za tizi zimwe z'abakina z'abazungu mwe. Yo. Turabizi. Nawe mwebwe mwiba murabimbariza iki nimukoresha umwanzi. Sawa ndundu, cunga umutekano, cunga umutekano. Umviriza mpindukiye wahejeje muhungu. Sawa sawa sawa. Kuko aa Okay. ngomba iyo smoking ndayismoking. Raba hirya. Bana bana bana. Ndapanye. Bana bana. Ndapanye. Bana bana. Ndapanye. We bana bana. Ndapanye makuru ukoresha umwanzi. Reka agatendo. Mukozi mu ntara ziriye. Makuru uraheza mako nanjye ndumva byambanye wa mugesera we. Allah.